Peb twb hais yog tias, mam li hais yog. Peb tuaj de txiv noj na, tsoom pej yawg txiv ntses tas tas li na. Tus tswv tsis nyob lawm na, tus tswv tso zog peb noj peb xwb na. Yus yuav noj ces yus ua yus tswv xwb na, qab tiag tiag na cov txiv no. Coj peb mus saib na, ncw tshaj plaws na tsoom phooj ywg sawv daws. No na, ncw tiag tiag li na. Txiv qaum hmab txiv qaum ntoo ncw tshaj plaws na tsoom phooj ywg sawv daws. Siab siab heev lawm na. Siab tshaj plaws li na. Koj noj mas zoo nyoos xwb na. Liab ploog xwb li na tsoom phooj ywg sawv daws. Liab ploog li no na, siab qab tiag tiag li na tsoom phooj ywg sawv daws. Qab tshaj plaws ib tsoom phooj ywg sawv daws. Peb mus ua teb tsam peb los noj na yom, peb los noj si na. Tub sab, tub sab, tub sab nyuag txiv. Tub sab nyuag txiv, tus tswv tsis nyob lawm. Ces kuv mam hais lawv no, yawg kuv no de no ob txiv no, koj noj koj, yawg teb os. Qab tshaj plaws tsoom phooj ywg. Yog pog thiab yawg ob tug tsov na yom. Cog tau ces peb tuaj de deb, peb tuaj ua teb tes txog ntawm no peb los de noj na. Pog thiab yawg ob tug cia tsaug zog lawm, ho tshuav pog nyob mus pem zos lawm ces peb ua teb los txog ntawm no peb los de noj na. Cov nyob rau peb sab teb chaws no peb hu ua txiv khawb no, tab sis nyob rau nej cov teb chaws li tsis paub nej hu li cas ua na.